Hey, hey, my people, na wa. The kind things wey we dey see for this man body, e be like say skoy skoy e don dey join this matter. As this matter no longer truly look ordinary. Before we continue, make I just give una one of the things wey make us talk that one. Biko ni, what is wrong with this man? How did he degrade to this level? Men, be careful how you treat your wife. Hey, na wa. Who God use as a prayer shield for you? Once you hurt her, once you hurt her spirit, this your condition now will be your portion. Running from pillar to post without solution. Mr. Yo, throw away pride. Go beg your wife and children. Humble yourself before God and be still. Stop disgracing yourself and family. Hey, na wa o, my people. It's really becoming too embarrassing. Your mother has a big prayer role to play on her son, Yul. His depression is getting to another level o. My people, I know say una go dey wonder say na which kind write up na I dey read up. Una see this life. They always talk am say for Nigerian movie I first hear that parable. Say he whom the gods want to kpai, he will first make them mad before he do anything to them. But this is not the portion of Yul Edochie in Jesus' name. Guys, Yul Edochie don go to another level. E don carry this im own matter pass this kind level, and the online in-law dem dey let am know say what kind of madness is this man portraying in the internet space. Make una just imagine. Person wey be say na role model to people, now e don become something else. How dem dey describe that one pass? This post wey im post for im verified Instagram page with Odumeje. According to the write-up, he said, "Odumeje has promised to give me his highest power, which he hasn't even used. Ganduza Ganduje. Once that happen, ladies and gentlemen, it's all over. Just get your visa and japa, because I will shut down this whole country. Everything will stop working." Guys, we pray this is never our portion, as this man can never and will never define the fate of a country. Guys, this na one thing wey be say Yul Edochie carry come outside for a verified Instagram page to come drop. And this particular post don raise uproar, not just only the online in-laws this time, not just only Commenters Association of Nigeria this time, but so many persons are concerned. And this concern wey we dey tell you so, no be small. Make I just let una know wetin people don feel about Yul Edochie and the way e just take dey talk. Guys, one just come outside say, "You are a celebrity. People are supposed to be celebrating you and not the other way round. But they are celebrating others, even BB Naija housemate Queen May. Please do something before it's too late. And very loud these days, all this for what?" Guys, another thing wey be say people don begin talk be say this man no really dey e clear eye. Say make abeg, make May, make e go back to e husband. Say make e put this man for prayer. Say because this one wey dey so, hey, say no behave, no believe say na empty hand o. Say this one so, juju hand e dey inside. Say how can a man who has been normal all his life just turn something else overnight, just after he announced getting married to other persons? Guys, make I read one thing for una. E get one comment wey I read. One say e don tey, e don reach 1 week now, Juju never post picture with inspirational speech. She no comment for Yul post again, abi hand don reach am? Please update me. You see, to the extent say one of dem talk say anytime she dey bored, say e go just enter inside Yul comment section so that she go fit while away her time. Say because the kind of comment wey be say she dey get for Yul Edochie comment section na the type wey dem take talk say God will disgrace our enemy. Just imagine what Yul Edochie has reduced himself to. After seeing all this and all that, guys, I now truly believe that Yul needs not just medical attention, not just psychological attention. Yul Edochie need proper spiritual cleansing. Proper spiritual cleansing. Because if you go to the comment section, you go see where many people don acknowledge and say this man is reacting based on what Judy Austin has given to him, and that you should go and check this man like 3 to 4 years ago, that this man was not like this. That how come somebody of integrity just overnight become this wayward? Has it come to this level? Abi my people, una no dey understand wetin I dey talk? Even when May dey AY show, they applaud am yesterday for where she take go promote cute Miss Yano skincare, and they let her know say indeed you are a wife. But right now, some of the online in-law don make us dey worried, as they don talk say abeg, make May do something fast, as this man is her husband, and if she allow this man to be like this, that this man will lose it all, and that because of what they shared in the past as husband and wife, and it's already open to them that this woman is like a Jezebel that have come to destroy this family. Say abeg, make May go back. Wetin make us dey make this video now be say, my people, how una see am? Una think say make May go, abi make she sit down for where she dey? As water true true don dey wan pass garri like this, I will not pray make e pass. Guys, make una tell us wetin una think for the comment section. Is it true that what Judy did is what is affecting this man, or you think this man is in his sanity? Tell us for the comment section. Remember, this is Gossip Headquarters. Remember to hit the like button, subscribe, and turn on the post notification so that whenever we drop gist like this, you will be notified and you will be the first to watch. Thank you very much to my returning subscriber. Thank you for the massive support. Indeed, we appreciate every bit of your support. Guys, enjoy the rest of the video. I will see you again in our next video. Bye.